En ef að tala við, sko, þú ert nú, held ég, bara önnum kafin staðan við að mótmæla, því að þú ert búin að vera í mótmælum við þinghúsið bæði, held ég, miðvikudag og laugardag. Já, þetta er svona klikkaði tíma sem við lifum og svolítið skrítið að vera að gefa út bók og maður vill svolítið gleyma því að maður sé að gefa út bók því að náttúrulega maður síður að sjá hvernig þetta allt er farið, sko, og hvernig landið liggur einhvern veginn eftir í rústum. Ef ekki túlkað bara í kvæði sem þú ert búin að setja saman? Jú, ég gerði svona uppsöðuð upp úr Íslandi landfyrt. Já. Og það hljóma svona: Ísland er stjórnlaust, því enginn því stjórnar. Ísland er fleki af dýrustu gerð. Ísland er landið sem flokkurinn fórnar. Ísland á reki í sjónum þú sérð. Ísland í forsetans orðana skrúði. Ísland sem bankana auðmönnum gaf. Ísland sem sonana afrekum trúði. Ísland er land sem á verðinum svaf. Íslensk er þjóðin sem allt fyrir greiðir. Íslensk er krónan sem fellur hvern dag. Íslensk er höndin sem afvega leiðir. Íslensk er trúin, það kemst allt í lag. Íslensk er bjart sína alheimsku vissanum. Íslenskan sigur í sérhverri þraut. Og íslensk er góðæris átveislu hrissan sem íslenskan lepur nú kreppunar graut. Ísland er landið sem öllu vill gleyma, sem Ísland á annara hlut hefur gert. Íslenska þjóð, þér var ætlað að geyma hið íslenska nafn sem þú hefur nú svert. Íslandi stýra nú altómir sjóðir. Ísland nú gengur við betlandi staf. Að Íslandi sækja nú alls konar þjóðir. Ísland er sokkið í skuldana haf. Það er mjög sorglegt. En þú ætlar alltaf fram að mótmæla? Já, ég held að, sko, mér finnst það eins og að ríkisstjórnin verður nú að fara að gera eitthvað, hún verður að fara að fórna einhverjum mönnum eða að gera eitthvað, því að hún ætlar ekki stríð við þjóðina. Já, þið finnst traustið allt fyrir horfið. Já, og það er náttúrulega bara eins og þú og fleiri hafa sagt og allir erlendi fjölmiðlamenn sem hafa fjallað þetta, þeir eru náttúrulega gáttuðar á því að hér er heilt hagkerfi farið í rúst og landið orðið gjaldþrota en enginn hefur sagt að sér ennþá. Það er náttúrulega ótrúlegt.